Хош корган хыгыды? Ай, килиштирип кирет. Бында йылы, рәхәт. Лейсан апай, әйдә инде безнеме? Ой, рәхмәт. Тик һеҙҙең өйөгөҙ бәләкәй, мин һыймамы? Өйҙең исек барыҡҡа килгән. Хәҙер аңлатам, Арыҫлан. Иң боронғо кешеләр мәмерйәләрҙә йәшәгән. Ер аҫты өйҙәр эшләгән. Унан инде ҡабыҡтан йәки йәнлек тиреләренән яһай башлағандар. Африкала тәү тормош кешеләре әле лә һаҡланған. Улар балсыҡ йә ҡамыш өйҙәрҙә йәшәй. Америкалағы индейцтар йәнлек тиреһенән эшләнгән ҡыуыштарҙа көн күрә. Рәсәйҙә лә төньяҡ халыҡтары болан тиреле өйҙәрҙә көн итә. Ә хәҙерге өйҙә матур, бейек, эйеме Ләйсән апай? Дөрөҫ әйтәһең, Индира. Мин ҙур үҫкәс кирбестән өй һаласаҡмын. Афарин, Азалия. Арыҫландың өйө нимәнән буласаҡ? Минеке ағастан буласаҡ. Ағастан, бик шәп. Ә минән ниндәй өй һаласаҡ? Минеке лә ағастан. Ә минеке буялана. Анда күп көзгөләр буласаҡ. Ой, ҡайһылай шәп. Уйҙарығыҙ, теләктәрегеҙ тормошҡа ашһын. Бөгөн мин һөйләйәсәк Фәрзәнә Ғөбәйҙуллинаның «Эшһөйәр Селәүсен» тигән әкиәтендәге Селәүсен дә өйҙәр төҙөргә яратҡан. Юл буйлап, кәңкәңләп Селәүсен килә. Уны яңғыҙ йәшәү ялҡытҡан. Юлда кем осраһа, шуға бергә йәшәргә тәҡдим итергә уйлағанбыҙ. Тәүгеләрҙән булып Селәүсенгә Күбәләк осраған. Әйҙә, сибәр Күбәләк, икәү йәшәйек, тигән Селәүсен. Әйҙә һуң, тип ризалашҡан Күбәләк. Селәүсен ҡоро ғына урын табып, йорт һала башлаған. Һала тигәс тә дөрөҫөрәге өңгән. Тәүҙә башын энәләй ослайтып, ергә ҡараған. Тумалаҡлатып, ерҙе ишкән. Көсө етмәгәндә, әҙләп тупраҡты ашағанды. Өй йылы, ҡоро килеп сыҡҡан. Эсенә йәшел япраҡтар йәбештергәс, хан һарайынан да кәм булмаған. Был йорт Күбәләккә лә оҡшаған. Бына шулай татыу ғына көн булып ятҡанда, ҡапыл ямғыр яуған һәм Селәүсендең өйөн һыу баҫҡан. Уй, күлдәгемдең биҙәге уңай инде һыу тамып, тип хафаланған Күбәләк. Йәмһеҙ кейем менән нисек осормон икән? Ҡайғырма, Күбәләк, тигән Селәүсен. Минең арҡама ғына ҡун, мин һине ҡоро урынға күсерәм. Бына шулай тип йыуатҡан дуҫын Селәүсен. Дымһыҙ ер табып, тағы өң яһаған. Күңелле йәй башланған, сәскәләр хуш еҫ бөрккән, егәрле бал ҡорттары біз итеп осоп, бал йыйған, ҡоштар бала үҫтергән. Юҡ инде, Селәүсен, мин һинең менән бүтәнсә йәшәмәйем. Мине сәскәләр үҙҙәренә саҡырҙылар тигәндә, Күбәләк аптырап ҡалған дуҫына осоп сығып та киткән. Ҡайғырып ятҡанда Ҡусҡар үтеп бара икән ти. Эй, Ҡусҡар, әйҙә бергә йәшәйек, тип тәҡдим иткән Селәү. Әйҙә һуң, тигән Ҡусҡар, һәм шатлана риза булған. Селәү тырышып, өй өңә башлағас, Ҡусҡар ялҡып киткәндә, мин дә аласыҡ булһа ла төҙөп ҡуяйым, тип эшкә керешкән. Ул известаштан үҙе ҙурлыҡ ҡына аласыҡ яһамаҡсы булған ти. Аласыҡтың нимә икән беләгеҙ? Әйе. Нимәкә, Азалия, әйт әле? Ул ауылда өләсәйҙә аласыҡта беҙ йәйгелек йәшәйбеҙ, ә өйҙә ҡышҡылыҡ йәшәйбеҙ. Дөрөҫ әйтәһең, афарин. Бына икеһенең дә эштәре бөткәс, кемдең өйө яҡшыраҡ килеп сыҡты икән тип, Селәү менән Ҡусҡар ҡарарға керешкәндәр. Селәүҙең өйө таҙа, ҡоро, йылы, йәбештерелгән япраҡтарҙан хуш еҫ килә икәндәй. Иркен, Ҡусҡар да, Селәү ҙә эсенә һыя икәндәй. Ә Ҡусҡар төҙөгән аласыҡҡа
Ул үҙе генә инә ала икән ти. Силәүсен нисек кенә тырышмаһын, унда һыймаған. Асылланышып киткәндәр булар. Һин үҙең өсөн генә төҙөгәнһең бит был өйҙө. Миңә ундай иптәш кәрәкмәй. Дуҫ булғас, башҡаларҙы ла хөрмәт итергә тейеш тигән Силәү үпкәләп. Ярай, һин ялҡытҡыс дуҫ менән йәшәгәнсе, яңғыҙ көн итеү яҡшыраҡ. Аласығымды алам да китәм тигән ҡусҡар. Шул көндән алып, аласығын бер дә ҡалдырмаған ҡусҡар. Гел үҙе менән йөрөтөр булған. Силәү яңғыҙ ятыуҙан толҡа тапмаған шул. Тағы ла дуҫ эҙләй башлаған. Әйҙә бергә йәшәйек тигән ул һикерәңдәп серәкәйҙе баҫтырып йөрөгән сиңерткәгә. Мин бик тә риза, дип ихлас яуап биргән сыңғырлаҡ. Оҙаҡ та үтмәгән, йәшен-йәшенләп, ҡойоп ямғыр яуған. Силәүҙең өйө тағы һыу аҫтында ҡалған. Йәйге ямғыр тиҙ генә үтә лә китә, артынан яҡты ҡояш сыға. Икенсе ҡоро урын эҙләп, яңы йорт һалырға тура килә инде тигән Силәүсен. Елғыуар сиңерткәнең йорт һалып ыҙаланаһы килмәгән. Мин һинең менән тормайым тигән сиңерткә. Миңә япраҡтан япраҡҡа һикереп, себен серәкәй ауларға кәрәк. Ә һин өндәшмәҫһең, һинең менән күңелһеҙ. Тигән дә ул һикерә-һикерә юҡ булған. Был ни эш? Дип аптыраған Силәүсен. Бында мине береһе лә яратмай. Минең менән бер кем дә йәшәргә теләмәй. Шулай булғас, китәм был ерҙән. Үҙемә тоғро дуҫ табайым. Ул китеү менән аҡландың йәме юғалған. Сәскәләр, үләндәр һулыған, ағастар ҡороған, ҡош-ҡорттар һәләк була башлаған. Барлыҡ бөжәк, ҡош-ҡорттарҙың рәйесе Айыҡҡан ағай тирә-йүнде һаҡлау тураһында йыйылыш үткәргән. Так. Үҙебеҙҙең аңһыҙлыҡ арҡаһында ыҙа сигәбеҙ. Һәләкәткә дусар ителәбеҙ. Силәүсен дуҫыбыҙ арабыҙҙа булғанда ҡәҙерен белеп еткермәнек. Шуға күрә лә тирә-яҡ тәбиғәт йәмһеҙләнә башланы. Ямғыр яуһа, күләүектәр ергә һеңмәйсә, һаҫып яталар. Һыу һеңмәгәс, сәскә үләндәрҙең тамырына дым юҡ. Ағастар ҙа ғорой. Ә Силәүсендең быға ни ҡыҫылышы бар? Тип аптыраған ҡайһы бер бөжәктәр. Нисек инде ҡыҫылышы булмаһын? Ул бер туҡтауһыҙ ерҙе өңә, уны йомшарта, ботай, яңырта. Шулай булғас, иғтибарһыҙлығыбыҙ өсөн ғәфү үтенеп, ҡайтарырға кәрәк уны. Эйе шул! Шулай итәйек! Дөрөҫ, күптән шулай итергә кәрәк, тейешкәндәр барыһы ла. Силәүсен кире ҡайтып өй йүнәтә башлаған. Ер йөҙө яңынан матурланып, йәшәреп киткән. Ә ямғыр Силәүсене үҙе һымаҡ эшһөйәр Силәүсенде тапҡан. Улар бергәләп, әленән-әле яңы өй ҡотлап торғандар. Ерҙе өңгәндәр, йомшартҡандар, бутағандар. Үҫемлектәр иркен тын алып үҫкән, йән эйәләренә ризыҡ булған. Бына шулай үҫкәндәрем. Әкиәт тамам. Оҡшанымы һеҙгә? Оҡшаны. Минең Силәүсенде күргәнем бар. Ҡайҙа? Юлда. Инендә. Ә мине матайып, бәрәнгә ҡаҙғанда күрһәтте. Силәүсендеме? Эйе. Ямғыр яуып уҙһа, улар күпләп ер өҫтөнә сыға. Сөнки ояларына һыу тула. Ер өҫтөнә ямғырҙан һуң сыҡҡас, уларҙы ямғыр Силәүсендәре тип йөрөтәләр. Юлда ятҡан Силәүсенде күрһәгеҙ, тапамаҫҡа тырышығыҙ. Сөнки уның ниндәй кәрәкле икәнен белдегеҙ инде. Шулай бит? Эйе. Эйе. Вот, афариндар. Ә минә Индира, Азалия артлан әйҙәгеҙ бөгөнгә хушлашайыҡ инде. Һау булығыҙ. Осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар, малайҙар.